amigos, es Edgar de Pacayal Hobbies. En esta oportunidad vamos a operar al Phantom 2 Vision Plus, que ha tenido un mal aterrizaje. Yo lo aterricé mal, de hecho, y rompí nuevamente por segunda vez consecutiva el ribbon cable o el cable de transmisión. No sé si lo pueden ver ahí, el cable de transmisión que emite todos los datos de video y cámara a el smartphone en el control remoto. Esto normalmente sucede cuando se desprende la cámara. Les voy a mostrar, esta cosa se desprende, como verán acá, y lamentablemente al desprenderse se rompe el ribbon cable, el cablecito, pero esto ya está a la venta en eBay, en Amazon o en cualquier tienda de radio control lo pueden encontrar. Entonces lo que tenemos que hacer ahora es simplemente reemplazarlo y esperar que funcione. He comprado acá a Aerovisión, que es una empresa que se encarga de todo lo que es partes, accesorios, componentes, repuestos de DJI, DJI, de todos los modelos de Phantom, Inspire, los repuestos que necesito para cambiar el ribbon cable. Como verán ahí, son originales y son específicamente para el Phantom 2 Vision Plus. Ok, entonces esto es lo que necesitamos. Vienen acá 2 unidades y bueno, vamos a tomar uno y vamos a ir sobre el procedimiento de cómo cambiar este cable, que suele ser un poco trabajoso, pero vale la pena invertir aproximadamente unos $70 que vale esto, más que cambiar la cámara, que más o menos hoy en día está en un valor de $500, $600, todo el gimbal más la cámara. Entonces queremos hacerlo más barato y para eso vamos a tener que cambiarlo. Bien, entonces antes de empezar cualquier cosa, lo que tenemos que hacer es básicamente, si ven acá, he que retirado la cámara, queda el magneto o el imán expuesto. Normalmente cuando suceden estos accidentes que te estrellas y se sale volando la cámara, lo que pasa es que el magneto se desprende. Son 2 magnetos, como pueden ver acá. Se desprende, se están unidos simplemente por un imán y bueno, y rompe el cable, como ya les había dicho. Entonces lo que tenemos que hacer es básicamente desatornillar. Acá hay 4 puntos para empezar, ¿ok? Vamos a empezar haciendo eso. Con un desarmador plano, así chiquito como este, tenemos que sacar las clavijas, estas que están acá. De lo contrario, no sé si las ven ahí, estas clavijas de acá tenemos que sacar. De lo contrario, no vamos a poder retirar la tapa que hace falta para empezar a... Tengan cuidado porque a veces se salen piecitas muy chiquitas, vayan a perderlas. Se necesita retirar esta tapa de aquí para llegar a la conexión que nos permite volver a instalar el cable. Ok, así que vamos a retirar con un destornillador plano esta clavija de acá. Se hace con mucho cuidado. Se palanquea las uñitas de tal manera que van saliendo poco a poco. Es un poco trabajoso, pero finalmente
funciona. Es solamente cuestión de torcerlas un poquito, irlas doblando para atrás, de tal manera que se pueden retirar. Es un poco trabajoso. Todo esto es bastante trabajoso en realidad. Así que tengan mucha paciencia. Finalmente sale, no la he estropeado. Al momento de colocarla, voy a volver a doblar las uñitas que tienen ahí. De lo contrario, si ustedes tienen repuestos de estas clavijas, lo que pueden hacer es cambiarlas simplemente. Yo ya no tengo más porque he estrellado ya este dron varias veces y siempre he tenido que hacer la misma operación, así que voy a tratar de no romperlas. Retiren el cojincito despacio y bueno, y ya haciendo eso, básicamente lo que se puede hacer es llegar a la parte de adentro. Como podrán ver, ahí está el ribbon cable conectado, ¿verdad? Conectado, y eso es lo que hay que desenchufar primero. Esto que ven ahí conectado a la tarjeta verde, eso tiene que salir. Ok, entonces vamos a hacerlo. Ya total, ese ribbon no sirve, así que bueno, básicamente lo que hay que hacer es tirar para atrás con fuerza y sale. Podrán ver acá, he retirado este conector, digamos que es el principal, lo he retirado, ¿verdad? Entonces es lo primero que sale. Para trabajar con mayor comodidad, vamos a desconectar los cables que están por debajo con mucho cuidado. Estos dos de aquí salen simplemente jalándolos, y este de acá tiene como una orejita que se tiene que presionar para que salga. Ya tenemos el gimbal. Ok, entonces vamos a dejar el dron a un lado y es acá donde tenemos que empezar a trabajar. Entonces nada, simplemente hay que comenzar a despegar. Miren, esta parte de aquí está pegada, ¿ven? Entonces simplemente hay que jalar, ¿ya? Y va comenzando a salir igual por aquí, comienza a salir simplemente jalando. El cable que ustedes van a reemplazar tiene también un pegamento que van a tener que saber utilizar bien. Ok, y aquí simplemente se jala y se desconecta. Ya está, ya salió. Esa es la primera parte, está roto, que es más largo, solamente que la otra parte está rota y traigo del otro en la cámara, aquí. Ok, luego vamos a proceder a esto para seguir abriendo. Bien, entonces ahora es momento de retirar uno de los cables de repuesto. ¿Ven esas partes blancas? Bueno, pues esos son los adhesivos que van a tener que retirar para que se vayan pegando en el gimbal. ¿Ok? Entonces vamos a empezar instalando esto en la pieza que hemos retirado. Ok, esto entra aquí, en esta parte de acá, que ven acá, así. Ok, no sé si lo llegan a ver bien. No sé si lo llegan a ver bien. Ok, entra ahí. Tengan mucho cuidado al maniobrar esto, es muy delicado, ¿sí? Háganlo con paciencia y buen humor. Si ven que se dobla así como lo ven acá, no hay problema, ¿ok? El cable está diseñado para doblarse, pero no exageren, no usen mucha fuerza. Bien. Como verán, ahí está conectado, ¿ok? Está un poco doblado, ¿sí? Ven ahí, está un poco doblado.
pero es normal, ¿ya? Y luego, esta curvita entra en el cuellito del gimbal, acá. ¿Ya? Lo van a pegar ahí. Y esta partecita de acá finalmente se conecta aquí. ¿Ok? Vamos a ponerlo con cuidado. Tiene que... Bien. Ahí lo tienen. Está pegado en la esquina de acá. Ojo, la esquina de acá. Ahora, en esta parte de aquí asegúrense de pegarlo bien, ¿ok? Tiene que entrar en esa esquina, bien pegado. Bien, entonces, una vez que ya lo tienen ahí, todo lo que queda es conectar aquí. Lo doblan acá y se mete aquí, ¿ok? Presionenlo fuerte, con confianza, siempre y cuando estén presionando la cabeza del conector. Ok, lo ven ahí, lo doblan y lo presionan. Vamos a dejar esta pieza de lado y vamos a continuar con esto de acá. Como verán, el ribbon cable ha continuado por aquí, ¿verdad? Entonces lo que tenemos que hacer es, vamos a abrir esto, ok. Vamos a abrir esta parte de acá. Aquí tienen un tornillito. Y luego vamos a abrir este otro tornillito acá. Es como una herradura que tiene que salir ahí. Aquí, como verán, detrás de esta herradura que acabo de retirar, está todavía por aquí pasa el cable, ¿no? Entonces voy a retirar el cable. También tiene una pegatina que tenemos que retirar despacio. Okay. Aquí hay un conector que tenemos que también retirar. Lo que es acá abajo. Okay. Se le da la vuelta. Este cable da una vuelta y se mete detrás de la cámara. ¿Ya? Vamos a dejarlo ahí, ¿ya? Para que nos dé una guía de cómo es que tenemos que proceder. Este cable que ven acá, tiene que seguir a esta cámara. Vamos a hacerlo. Vamos a empezar conectando esto. Va aquí. Ok, no sé si lo ven ahí. Entonces vamos a empezar, sacando este plato. Esta tapa, perdón. Ok. Asegúrense de no mezclar las piezas. Retiramos la tapita y jalamos el conector. Ok. Fíjense bien. Ok. Entonces esto que tenemos acá tiene que ir así. ¿Ven ahí? Entonces esto lo conectamos aquí, ¿verdad? Esto tiene como una tapita. Voy a enseñarles bien, ojalá que lo puedan ver. Tiene una ligera tapita y como una ventanita que se levanta. Asegúrense que eso esté levantado antes de conectarlo. Ok, pues vamos a retirar el adhesivo. Y vamos a conectar esto. Me parece que ahí va. Ok, entonces damos una vuelta. Así como lo han visto, le he dado una vuelta, ¿sí? Y esto hemos enroscado una vuelta ahí, ¿no? Como habrán visto, donde iba la herradura. Y ahora lo que nos piden hacer es lo siguiente. Entonces sellamos este asunto de la
siguiente manera. Ok, le ponemos el botón que faltaba, el botón de acá, perdón, el botón va aquí arriba. Y juntamos las piezas. Como verán, la esquina del ribbon cable, del cable, ya está acá. ¿Se dan cuenta? Ahí la tienen. Ahí se pega. Ahí se pega. ¿Ya? Entonces, inmediatamente después de eso, tapamos. Que todavía no hemos puesto la ¿cómo se llama esto? La herradura, ¿no? Que va acá. Pero no lo pongo porque primero quiero probar que todo esté funcionando bien para luego colocarla. Es fácil, simplemente se pone ahí y se entornilla. Tomar el dron de regreso e instalar todo de nuevo. Esta parte es, digamos, más sencilla. Es muchísimo más sencillo. Todavía no pongan el pin porque si hay alguna falla en la instalación de los cables, lo mejor sería tener el acceso fácil nuevamente para poder abrir todo el gimbal y ver qué cable está mal conectado. ¿Ok? Bueno, ya está. En teoría, esta nave ya está. Y deberíamos poder encenderla y ver que el gimbal responde. Ya estamos de vuelta con el iPhone. Y vamos a conectar una batería full, ok, para hacer todo lo que es las pruebas. Encendemos el transmisor, encendemos el dron. Vamos a ver qué pasa ahora. Bien, hay una ligera inclinación a la derecha, pero vamos a ver si estoy recibiendo señal. Y sí, ahí como podrán ver, está conectándose a Phantom. Ok, ahí lo tienen. Vamos a ver si es que recibimos video, que es lo más importante. Estoy recibiendo video, así que bueno, esas son buenas noticias. Ahí me sale un aviso de Remove Clamp. Evidentemente hay un problema de calibración del gimbal que tengo que solucionar y ya con eso estaría todo listo. Vamos a ver qué podemos hacer para solucionar este problema. Y lo que primero tenemos que ver es que el problema básicamente es que, digamos, hay una ligera inclinación hacia la derecha. Esto puede significar que el eje horizontal evidentemente está mal, debería estar así. Si nosotros damos la vuelta al dron, vamos a ver que en esta zona de acá hay una tapita que antes les había enseñado. Si abrimos esta tapita, tenemos que chequear un par de cosas que nos van a indicar si es que el gimbal está bien calibrado. Así que tómense un destornillador y saquen esa tapita. Es un problema bastante común. Y puede que este método solucione. Digo puede, porque no es efectivo al 100%. A veces esto se soluciona también con un update, con un firmware update. Ok, vamos a ver acá. Ok, efectivamente, acá tenemos el problema. Aparentemente este es el problema con el que estamos
encontrándonos y la solución sería sencilla. Si ustedes se dan cuenta, aquí el eje tiene, digamos, ese eje horizontal está volteado a la derecha efectivamente. Y ese es el problema. Lo que tenemos que hacer es que este eje esté paralelo a esto. Eso es como un círculo cortado a la mitad. Y lo que tenemos que hacer es que ese corte, digamos, diametral del círculo esté paralelo a este eje de acá. En este momento podemos ver que está volteado. Entonces simplemente lo que hay que hacer es retirar esta placa despacio y mover con mucho cuidado. Debería tener acá unas pinzas. Tengo que traer unas pinzas, un pequeño alicate para mover este eje de tal manera que esté paralelo a esto, ¿ok? La parte plana tiene que ser paralela a esto. Voy a traer unas pinzas y regreso. Sacamos las pinzas y vamos a alinear ese eje con el eje horizontal, que puede ser esto, lo que ustedes quieran. En realidad eso representa el eje horizontal de la Tierra. Entonces simplemente lo inclinan un poquito. No tiene que estar, digamos, perfectamente alineado, pero sí tiene que verse claramente que el eje ahora, no sé si lo llegan a ver bien ahí, quizás ahí, está paralelo al eje vertical. ¿Sí? Vamos a verlo, yo lo voy a ver también. Sí. Ya está. Eso es todo lo que hay que hacer. Simplemente con unas pincitas se mueve esa clavija de tal manera que la ponemos paralela. Lo que yo les recomiendo y lo que les decía es que no deben exagerar con la fuerza aplicada para enchufar, digo, los conectores, porque podrían estropear el cable y se pierde, se echa todo a perder. ¿Ok? Vamos a ver si es que ahora sí tenemos al gimbal trabajando adecuadamente. Prendemos el transmisor, ¿ok? Y volvemos a encender. A ver qué pasa. Bien, eso es todo. Corrigió el problema. Como pueden ver, ahora tenemos la cámara funcionando correctamente y el tema del eje horizontal ya no está inclinado hacia la derecha. ¿Ok? Vamos a ver si estamos recibiendo video correctamente. Bien, el Phantom ha conectado correctamente. Nos vamos a la aplicación DJI Vision y esperamos a ver si es que recibimos señal en la cámara. Y sí, tenemos señal de la cámara, lo cual nos indica que la instalación es correcta, es un éxito. Vamos a tomar una foto. Eso es todo por ahora. Por favor, no olviden colocar digamos, la herradura y las clavijas. Obviamente esto ya lo voy a dejar a su criterio porque es un simple proceso de instalación. Y espero que hayan disfrutado el video y que sobre todo haya sido de utilidad para ustedes, ya que romper el cable es uno de los problemas más usuales que tenemos con los modelos Phantom de DJI, que son máquinas fabulosas que digamos, funcionan perfectamente bien y han revolucionado, digamos, todo el mercado audiovisual. Sin embargo, son equipos delicados y debemos tener cuidado al momento de volarlos. Sigan bien sus instrucciones, hagan todo lo que dice el manual antes de volar, todo el checklist,
y les aseguro que no van a tener problemas. Yo rompí esta cámara por segunda vez porque la aterricé en mi terraza y bueno, no calculé bien y la estrellé contra la pared y simplemente la cámara se desprendió. Bueno amigos, eso es todo por hoy. Los dejo con este video que nos dice que la instalación ha sido un éxito. Hasta entonces, el próximo video, y no sé qué cosa he dicho. Bueno, ya, chao, adiós.